Tere! Mina olen Juhan Koppel, Rakett 69 teadustoimetaja ja näitan teile, kuidas teha keemiliselt tuld. Siin laual on erinevaid reagente, millega teha mitu eksotermilist reaktsiooni. Eksotermiline on selline reaktsioon, kus eraldub palju soojust ja see soojus, kui seda on piisavalt, annabki meile tule. Kuid kuna need reagendid on küllalt ohtlikud, pane kõigepealt kätte kindad ning ette kaitseprillid. Ja nüüd asume reaktsioone läbi viima. Esimene variant on kasutada kaaliumpermanganaati. Panen seda natuke siia alusele ning lisan kaaliumpermanganaadi peale natukene glütserooli. Selleks kasutan pipetti. Glütserooli tuleb lisada siia vaid mõni tilk. Ning mõnekümne sekundi jooksul käivitub see reaktsioon iseenesest. Kuid selleks, et olukorda natuke kiirendada, võime lisada väikse tilga vett, kuid mitte liiga palju, sest vesi oma suure soojusmahutavusega võib selle reaktsiooni lihtsalt summutada. Ning nüüd ootame natukene ning oleme valmis tekkinud tuld selle säraküünlaga vastu võtma. Kõigepealt suits. Säraküünla läks põlema, paneme esimese küünla tööle. Järgmine võimalik variant on kasutada samuti kaaliumpermanganaati. Kuid seekord lisan siia atsetooni. Atsetoon on lõhna järgi väga hästi äratuntav. Selleks, et see reaktsioon käivituks, tuleb siia veel tilgutada kontsentreeritud väävelhapet. Ja seda tuleb teha väga ettevaatlikult. Kuna reaktsioon käivitub kiiresti, olen valmis ka tekkivat tuld säraküünlaga vastu võtma. Ja säraküünal põleb ning kasutan säraküünalt selleks, et süüdata ka teine küünal. Kaks lahendust on nüüd ilusti ära nähtud. Kuid võimalikku variante on veel. Ning nüüd demonstreerin ühte varianti veel. Selleks võtan suhkrut. Siin on peenestatud ehk siis tuhksuhkur. Ja lisan seda spaatli abil siia tööpinnale. Seejärel lisan siia suhkrule kaaliumkloraati ning segan need ained omavahel ära. Nagu näha, siis praegu reaktsiooni ei toimu. Ei peagi toimuma. Mis peagi toimuma hakkab? See suhkur, mida siia panin, on kütuseks. See hakkab põlema. Kuid kaaliumkloraat on nagu kaaliumkloriid, kuid sellel on sees täiendav hapnik, ehk siis seesama KClO3. Kui see laguneb kaaliumkloriidiks ehk KCl-iks ning hapnikuks O2, siis tekib meil hapnikurikas keskkond, milles on põlemine palju lihtsam. Ja selleks, et tekitada kõigepealt kuumust, et saaks põlemine alustada, tuleb lisada sellele segule väävelhapet. Taaskord kasutame kontsentreeritud väävelhapet. Enne kui reagentidele väävelhapet lisan, selgitan ära, mis toimuma hakkab. Väävelhappe lisamisel hakkab suhkur sellega reageerima. See läheb kuumaks ning söestub, kuid temperatuur ei kerki piisavalt, et see suhkur veel põlema läheks. Küll aga on see temperatuur piisav, et kaaliumkloraat hakkaks lagunema kaaliumkloriidiks ja hapnikuks. Seega tekib siin reagentide piirkonnas väga hapnikurikas keskkond. Ja sellises keskkonnas saab see kuum suhkur palju edukamalt süttida. Nii et kõigi eelduste kohaselt peaks tekkima leek. Proovime järgi. Ja nagu näha, on reaktsioon väga kiire, küll lühiajaline, kuid siiski edukas ning säraküünal süttis. Ja kasutan seda ka kolmanda küünla süütamiseks. Ning süttinud on ka kolmas küünal. Seega olen demonstreerinud 3 erinevat viisi, kuidas tuld teha. Ja täpselt nii lihtne ongi keemiliste reaktsioonide abil tuld teha, kuid ärge seda kodus järgi tehke.